picnic duk hala so arni alam hala phantat aje thok thu pon pet lo la boson se ko mane kya pai doji mane ka po doji mane ka phi doji mane ka ponu doji mane ka ong doji sitame alai ave pen sitame alang lito apran damna atlo chin so sion e la se pini geli tum ning dukarni mate black day arni lo litum karbi khai phanke athe 2005 aning kan litum karbi khai bas e home litum karbi khai phanke pini arni itum 17 October arni ke heno nai arni mate black day arni lo litum phanke athe litum akhai litum Charchim Prisek along 2005 aning kan mate 17 October pini arni lo hala sohut 2005 aning kan pini jo 17 October hala so ahut ilitum karbi akhai to Charchim Prisek along bas I home bang pli kebra so se armu ilitum karbi akhai aphan thang adai ave pin aprana armut pi at haladak osok kong erler ta do sar pi da do sar bora ta do sar pi sar phuki bi kithi aklem ang phar pakorjang mir ta do okorjang ta do risomar mir ta do risomar son ta do basi hom ilituma karbi khai pha aprana armut pi lap thang adai ave pen stame jo peneng anke 2024 ano sitame ahok pet akang sa ilitum long pi thek mate pi thek dalo komalo adai ki do ke komalo chok che ke lake ke thegi ding atum lo ke thegi ding atum se hok pera kang sai nang palong pi thek dat apolo ning duk pik an la se ilitum ka duk ka vestame malom so apor ilitum chikimo pisina ilitum ahok pera kang sai ke long pi thek dat sitame ning duk chepaklang lo na lapen alang litum akar jong ke dodon me ke thak don me ja phailitum chikimo pisina malom so apor labang so arni mate 17 October nang lelo pulo tangte ilining ki duk emek krianda krengkre hala so hut haladak hala so abas ke pholok along hala so abas council driver ke nili pai akorte apok nili pisar aneng so apok apinam nili lok hailo talabang hala so arni nili lok hai bang ka ogreng no de ramat dun de det lo bas solai ban peda lo kaprek a driver si dun rong lo stami hala dak dolang nilini asopo dolang hala ke achekar lo nilini asopo ta dun lo hala dak nilini asopo aphanta aphuthu pon pet hala dak nilini asopo phanta apran armut pon det lo la puson thak si ni nilitum ta nilite poke do son ko maneta punu doji ko maneta ong doji ko maneta phi doji maneta phu doji maneta korti doji maneta la pusi ga che phochi ro hadak do lab elitum haladak kaduk ka velitum karbia khai atum anstami haladak ka che phodun sai delo emithang e ok e vi sai delo haladak emithang amonit sai delo emithang arlenga khai emithang e don erap sai del hadak ki phodun ning duk pikan si ili tum karar bi arara tum ka duk ka ve tum stame ning duk chapaklang do nang ji pini arni ke lapen ili tum lapuing ton kok ke chok che song pinang ji ahok pedakang sai palong pinang ji pot lo ili tum la sin hili chun hing rilo ke theke ding atum hanta mate ke theke re tum hanta lapuson ili tum akhaya phat eme thanga dim long ta lapuson aprana armut pilap titi ke komalo ke chok che ke matha dam pa minang ji lapen ilitum ke lapu chachak prong ti tia polo ke thek ding atum ta ami thang arada so phan nang pa thi pilap aprana armut pilap ta dodun joy ti posela sinon puta dam thor no hokta ke rem dunang no hokta ke thi dunang no hokta ke jang dunang ili karbi khai tum ke safety avedar lo no hokta ilitum jokwan vedar lo
ning duk pik ah hala so arni alam lang dam tha matha dam tha lasi nili ka duk ka be phanda chuning rilo ning duk che paklang du nang elitum pini ke black day lo mate elitum karbi akhai tum kisung nai mate ki duk nai ki un en nai arni ke pini hello pini arni hello la bang sorni nang le lo pulo tang te elitum eme krian ta kreng kre elitum ening ki duk ning ke oi hala so hut la arjan lang pon tha hala so hut arjan lang pon tha nang litum ta hala dak oso thi da do sarpi sarbora okor jang ri somma hala puson tak thaksi lumba jong along ta dolo charchem presek la pen lumba jong along long ni along ta litum karbi akhai tum ilitum karbi akhai tum long ni along ta ki phoduna ning duk pik an lasi ilitum karbi phan ke la pu pen la ben pu ke kona dem ke elong bet ilitum ke bang akhai sonra alak akoro akuti lagi dodun kali asap sovet la dak ke dolong ta ilitum ke ha dak dolang thai veloli karbi khai tum ke la dak karbi anglong la do prongan velo la do prongan vet anta thegi ding dum tanang chirai kompon thek thela non puan tanang chirai kompon thek thela ke dam tang ason thak non putanang chirai kompon thek thela ang pang epon krang aja ili rada sotumle dak dodun de ili rada sotumle vir kok lo te alang dum taki vir lo chematha krang silasi kad alang tum ili phanang rai kompon lo ili reng pro lo te alang dum ta reng pu ili dodun klung lisi alang tum ta ye mi chot kalima kalang don marli tum di lasi ki theki ding tum ta arada so phanta cherai kompon nang ji chematha pon nang ji chijin so pon thek nang ji apot lo lasi don marli tum mo puthora lamar janong le chitong lo nang pini ke elitum ning duk che paklang don lo nang kaduk ka bet talabe pini alamar jan ke chikimo alamar jan lo lasi kaduk ka beta do mi thak me